Okay, dwi'n dod Penny Jones, dwi'n dod o Llundain yn wreiddiol. Symudais i i Tydraff yn 1978 a dechreuais i dysgu a siarad Cymraeg. A wedyn es i byw yn Iwerddon, ond des i nôl 20 mlynedd nôl. Oeddwn ni, wel, triais i magu fy mab trwy gyfrwng Gymraeg, ond oedd e'n tyfu bach yn amhosib yn Iwerddon. Ond dwi wedi cadw ymlaen i trio siarad. So dwi'n aelod o Ferched y Mawr ers 2 flynedd yn ddiweddar, ond oeddwn ni aelod cyn hynny hefyd. Oedd e'n dros 10 mlynedd nôl, dwi'n meddwl, achos es i coleg celf pan oeddwn ni 55. So oedd rhaid i fi sort of aros, beidio wneud y pethau yn Tydraff, achos es i Gaerfyrddin bob dydd, a oedd yn rhy fysi, dweud y gwir. A gyda oedd un plentyn gartre o hyd hefyd ar pryd. So, dwi'n yn y cangen Tydraff, Ferched y Mawr Tydraff. Mae Ferched y Mawr yn Tydraff wedi helpu fi llawer i ddysgu Cymraeg a cadw ymlaen siarad Cymraeg, achos maen nhw'n gwrdd bob mis, ond hefyd ar ôl jyst nabod bobl yn y grŵp, yn ei gwrdd â nhw weithiau wedyn yn y stryd a siarad neu ar y bws, a mae'n help fawr. A hefyd nes i ffilm, oedd y ffilm yn dwyieithrwydd, ond oedd y Ferched y Mawr yn cefnogi fi llawer gyda wneud hwnna. Oedd y ffilm, yr enw ffilm yw Ladi y Lafant, a mae'n ymbwytu'r ysbryd a hanes menywod, neu atgofion menywod yn Tydraff. So oedd yn y adran Ferched y Mawr yn iawn i siarad cyflwyno fi a bobl eraill, menywod eraill hefyd yn yr ardal. Yn oeddwn ni wneud llawer o gyfweliadau yn y ardal, llawer yn Gymraeg hefyd. Ond oedd un sefyllfa pan oedd e'n amhosib, achos oedd y merch ddim yn siarad Cymraeg, oedd hi wedi trefnu y cyfweliad, oedd hi moyn ei mam siarad Cymraeg gyda ei chwaer a ffrind, a doedd nhw ddim yn gallu, achos oedd y merch yma, yn oedd e'n trefnu fawr. So, dwi'n artist, a fy uchelgais yw dysgu trwy'r gyfrwng Gymraeg. A mae Ferched y Mawr yn helpu fi llawer gyda hwnna. Dwi'n mynd, arwain un grŵp yn mis Ionawr, a dwi'n edrych ymlaen, a hefyd ar ôl mynd i'r cwrs crefft y diwrnod yn Llandailo, mis Mawrth diwethaf, a oedd e'n wych, achos oeddwn ni fel pawb arall yn dysgu rhywbeth nwy, a oedd e'n fendigedig, a gyda grŵp o ferched benywod. Oeddwn ni a wythnos diwethaf yn Nillais i cystadleuaeth Cwpan Radi Thomas sy'n mynd i'r sioe Llanelwydd, sioe Brenhinol Cymru. Oedd yn y ffoto yn Nillais i un cyntaf a ail yn y cystadleuaeth lleol
Mae un cyntaf yn mynd, mae wedi cael ei fframio a popeth, so oeddwn i'n falch iawn. A oedd y pwnc melyn a glas. So oedd y llun o ffenest glas yn y tŷ melyn. Gyda lot o blwdau. Eiri Lad Lewis ydw i, a dwi wedi bod yn aelod o'r gangen trefdraeth ers y cychwyn cyntaf. Wel, mae'n i ni gyd fel aelodau o Ferched y Fawr, i ni mor falch o'n dysgwyr yn y cangen. Maen nhw'n weithgar, maen nhw'n ffyddlon, maen nhw o hyd yn barod i gymryd rhan yn beth bynnag sy'n mlaen gyda ni. Fi o penni gyda ni llynau yn y cwrs crefft yn Llandeilo, a mae'n dod nôl ato ni'r gangen yn Ionawr, dwi'n meddwl, i ddangos i ni beth nath i'r noson honno. Yn ddiweddar iawn, mae wedi cystadlu nawr ar gyfer Llanelwedd, a mae'n ffrwdfrydig am yr iaith. Mae'n benderfynol bod hi'n mynd i fod yn rhugl, a mae'n cyfrannu siwt gwmynt i'r ardal. Mae'n aelod o glwb llyfrau yn Rhywyddel, a mae'n gwneud llawer iawn o weithgareddau trwy gyfrwng y Gymraeg, a i ni'n falch iawn ohoni. Oeddwn i'n mynd, wel, weithiau dwi'n mynd i'r dosbarth Cymraeg achos mae'n help fawr, ond ar ôl dysgais i Tommy bach yng Ngholeg y Drindod, rhais i tutorialau i'r myfyrwyr yn y adran celf gyfyddyd gain. A dwi'n moyn, dyna beth dwi'n moyn wneud, yw wneud fy ngwaith trwy gyfrwng Gymraeg, a dwi wedi wneud lot o gamau i mynd na. Mae'n dod ymlaen a dwi'n gweithio llawer gyda grŵp arall trwy gyfrwng Gymraeg, dwi'n siarad ar y ffôn, dwi'n anfon e-bostiau, dwi'n trefnu